Huriani Tuhan na hinolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, di bagasan tikyon dinanaho taruli hita siyan hata ni Tuhan ta, jumbulu mahita martangyak kita. Dame ni dibata na sumurong siyan sa luhu na roha, imana mangaramoti hati-hati roha do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni dibata na sartu hita dia para tikion, dia ni may siyan buku ulaw ni Apostel bidus sapluonong, amukka may siya na sa plusia masok may sahat tuaya tulupropat asa tajaha o dohata di tuhatta. Aladung di ida iduk somang nai naso adong be pangumuan si Hirimon siyan parupuani ditakup na sida masih Paulus do si Silas disarak ma tuonan tujulo niaka pangarajai. Jadi ditugin ma nasida tujulo niaka panghumii nin nama na mangguturi hutatta doon akahalakon Yahudi do nasida. Dibaritaho do adat na so jadi jaloon mana ihutonon nami ay halak rom do hami. Jadi hehema na toropi dokpak nasida dungi didok konaka panguhumima si tahon ulos nasida asa dilisingi. Jadi dung leling dilisingi didabuma nasida tu hurungan didokoma tu si jaga hurungan ni mangaramoti nasida si tutu. Mahutun pareta na jinalonai didabuma nasida tu hurungan perbagasan momos mapak nasida dibiakon. Ale mariak tonga borngini martang yang masih Paulus do si Silas mamuji di bata dipatangi-tangi akka na terhurungi. Ale topuma masa lalu bulun pola lalo-lalo ojahan ni hurungani pitor mukap do salu pitu tanggal ma nang rate nasida salhuna. Gabi tersunggul ma si jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akka pitu ni hurungani disita mapodangna nang manikot ay diripu nang mapurus akka na tarhurungi. Alay di pagugu Paulus masuarana nin nama unang bahijea tuho ay disoddo hami salhuna. Jadi dipangido mapalito dungi marlojong maibana tu bagasan manukap tu jolo ni si Paulus do si Silas uhut akadot-dot ditogium mana sida haruar nin nama hamu akatuan ahama bahenokku asa malua au. Jadi dilo nasidama hapor syema Tuhan Yesus asa malua hodo isi ni bagasbi las dipabua nasidama hata ni Tuhan itu ibana do tu salut dengan nasa bagas. Jadi manigor dialak manasida borngini diburi ima bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardiri ma ibana ro di sude nasida na saripe ditugin nasida ma tu bagasna dihubasi masih panganon dungi lasma rohana do sudi isini bagasna alonang porsia ibana di debata ido yang gusahana dihita kadamang do dainang na hinaulonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hal na somaldo tapatupa di tonga-tonga niya kaparngolota moloro akka si taunon moloro akka na do na taadupi di tonga-tonga niya kaparngolota somaldo hita gabi martangyang tu dibata buasa gabi martangyat kita alana di bagasan pemahaman ni haporsyota tangyangi gabi perhitiat tadui pasahatun nasa na niruhatta tu dibata jala di bagasan tangyangi tahaporsyaido naikon urupan ni dibata do kita asa gabi margogo
mengadupi akan masa di tonga-tonga nya kapal maluang. Bahkan di pengajaran ni hapor syauta tangiang gabi songon ho sahanguluan mulu di bahasa Indonesia dokon nafas kehidupan. Amanginang nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon. Apostel Paulus doho si Silas rodo nasida tuhuta Filipi mabaritahon barita las niroka taringot ima tu Yesus Kristus. Jala barita las niroka na pinasaha di nasidai gudang do pai baru kala jolma na so porsia gabi porsia do. Di situasi di huta Filipi adong masada paropuan molo didokon ima di bahasa Indonesia bahwa perempuan itu mempunyai roh tenung. Jadi gudang do pangomuan na ni dapot ni halak rom sian paropuan sian naka huaso na pinatupan ni paropuan sian ima pakarejuan ni paropuan. Nah, alai dung Rosi Paulus di palua do ima paropuani siato di nama dongani ibana ima sibulis gabe porsia ma ibana tu Yesus Kristus gabe moru ma ima pasarian ni halak rom. Dak adong be pangumua dia ke halak rom na mangaluli parutungan sian paropuani. Sogoma roh hadina sida di bana sida ma akasidalia naneng manguhum si Paulus do si Silas. Di pagada-gadana sida maka hata ditakuk masih Paulus do si Silas. Di buam ma tu partogi ni bangsoi di dok ma tu pangarajai na mangguturi do haroroni si Paulus. Nah dipaksa si Paulus do asa gabe Yahudi halak rom. Nah totu on gabe mabain pangarajai na adong ima di rom memang na notabene na makasuguh na Kristenon. Ditakup si Paulus do si Silas dihurung na sida. Adorang so diuhum dilisingi na sida. Dipasung na sida. Hacit jala berdik do diae si Paulus do si Silas. Ala ni barita na uli. Alea manginang na luar biasa di bagasan turpukon. Ahamana pinatupa ni Apostel Paulus do si Silas. Dung dihurung na sida. Di tongaborngin martangiang si Paulus do si Silas. Pasaton ede puji-pujian tu di bata. Jala ditangiu di bata do ima puji-pujian ni. Di patarida di bata do hasona marhite-hite lalo. Na pola mabain harbangan ni hurungan ni terbuka. Na pola mabain akarate na manali Apostel Paulus do si Silas malua jala akka natarhurung na asik pajaga ni penjarai tarhatotong mabiar ibana jala pola ibana naing bunuh diri buasa amanginang alana molo pola malua laris akan natarhurungi berarti adong kelalaian. Jalan padua kon sembarin kelalaian adong kemungkinan kemufakatan. Berarti nado doi mapajaga hurunganon saurdot manang manolopi pangalau na tarhurungon. So malah akahala na tarhurung di huaso Romawi ima akka jolma na mangalo akka
pamarenta, mengalu ke pangarajai, orang-orang yang suka mengkudeta. Maka ketika mereka lepas, berarti itu karena izin penjaga penjara ini. Berarti penjaga penjara ini juga ikut bermufakat. Maka tidak ada hukum yang dapat melepaskannya selain daripada hukuman mati. Tidak hanya dia, tapi keluarganya juga pasti dihukum mati. Penjaga penjara ini betul-betul paham akan hukum itu. Maka ketika dia bunuh diri, ada asumsi bahwa sebelum para penjaga penjara, orang-orang yang di penjara ini lepas, maka mereka lah yang membunuh si penjaga penjara. Maka biarlah dia menjadi tumbal, asalkan istrinya dan anak-anaknya lepas. Imana adong diroha ni penjaga penjara. Maka dia ingin bunuh diri. Alena luar biasa. Sudinang natar huruf. Nah harus nabu menarikan diri. Dak adong nanggu sada lari. Buasa. Di pataridah debatado wasona. Didok si Paulus do. Unang. Di ayat na pa 20 ni. Unang bajia tuho. Ay disodo hami saluhuna. Nah luar biasa sadar ma penjaga pajarai dibuat mapali itu manukap ibana di tempat ibana masih Paulus dalam ketakutan. Belum pernah ada kasus seperti itu yang sudah ada kesempatan untuk melarikan diri tapi tidak melarikan diri. Maka di sana kepala penjara itu memahami si Paulus dan si Silas na poso ni debata marpanukum may mana ahado bahenokku asa malua lapatanna asa dapotu ima haluaw na siya Tuhan Yesus Kristus songok kamuna dido apostol Paulus ma haporsyay ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagas me porsia ma ibana diubati ma apostol Paulus dididi manasida do ima pangisini jabuna marulopolok manasida amangin ang nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ahadong nanay peopota lau patukun hapor siyaw tas yan hatan ni Tuhan hobar tujahan waso ni tangyang na paluahon na perjolos sahali amanginang marhite-hite hatan ni Tuhanon takasdo ta bereng waso ni debata na totong di pataridahon marhite-hite ima apostol Paulus na martangiang do apostol Paulus do ima si Silas gabi malua do nasida waso ni debata di bagasan tangiang na pinatupan ni apostol Paulus do na marhar-hari panjarai dengan kekuatan doa itu maka Paulus dilepaskan oleh Allah dari kungkungan keterikatan yang begitu luar biasa dari penjara itu tanpa doa yang dinaikkan oleh Paulus dan Silas kepada Tuhan dan mungkin nasida malua alai di bagasan haporsya na tugu martangian do apostol Paulus gabe di palua debatado nasida di patarido debatado hasona diar hari do kurungani di palabut do roha ni pajaga pajarai gabe malua nasida na paduan amanginang sian hatan ni Tuhan na satu ita dia pala partikeno takas do tabereng waso ni Tuhan na paluakon dakolang apostol Paulus do imasi Silas na malua alay na gabi di palua di bata marhite-hite tangiang na pinasa ni apostol Paulus ima pajaga pajarai dung di bereng pajaga pajarai waso ni dibatai jalan waso ni dibatai tarida ala di tangiang na pinasa ni si Paulus do si Silas gabi di darajum ibadah do do bayanokku asa maluau
supaya aku terlepas, supaya aku menjadi percaya, supaya aku ditebus, supaya aku diselamatkan. Itu apostol Paulus hapor sema Tuhan Yesus. Jala tangiang na pinasa ni apostol Paulus di bagasan turpukon. Gabi boy manugu. Jol mana seporsi gabi porsia. Dan si Paulus na maruhaso di sana. Ale di batado. Di bagasan tanging na pinasahat ni si Paulus tu di bata. Di patarido di batado hasona. Gabi manugu jol mana seporsi gabi porsia. Jadi amanginang di piga-piga buku naujahami takasma didokon aka na porsia bahkan si Martin Luther sahalak toko reformasi di gereja Protestan dido ibana do tanyangi perhitian maka tayo do debata jadi dia porsia si Martin Luther do bahwa doa adalah cara berkomunikasi dengan Tuhan dan mendengarkan suara Tuhan di bagasan tangian hupasa do holsonir hakku di bagasan tangian hutangian do debata di tonga-tonga ni ngolokku. Jadi omma natari di bagasan turpukon amanginang gabe malua si Paulus do si Silas gabe porsia pajaga pajarai jala ala ni tangiang waso ni tangiang amanginang buy mabelas roha. Las doroha ni si Paulus. Las doroha ni pajaga pajare do ima bangisi ni bagasna. Amanginang molo tumpe di tonga-tonga ni akapar ngolota. Ragam aka susaan. Ragam aka arsa. Alay tangiangon. Gabi patukun hapor syota. Gabi mabek kita marulupulup di bagasan Tuhan. Nata hapor syaido amanginang. Saluna nata pangido. Hubar tu hapor syota. Neko patupan ni dibatadoi. Na pasti nata pangido amanginang. Molo dipatupan dibata. Pasti mabelas dorohata. Alini hapor syaitan yang taya manginang. Peop tanyangi. Di bagasan hatugun hapor syaitan. Hapor syaitan yangi. Nasa nata pangidoi. Ikon patuluson. Jalalihono ni dibata. Alini amanginang kigulo kamu na martanya. Pasatamuna arsa ni rohamuna pangiduang muna holang tu dibata sapi. Amin martanya kita. Moliate mau pasarwa nami tuho Tuhan nami. Taruli dohami Tuhan marhiti-hiti hatang. Dia jari hohami asa totok kami martangiang pasaton akhol soni rohanami di bagasan tangiang nami aka pangidon nami kupatu somudot Tuhan muliate madiho Tuhan nami namar sakit dauni nasida namarsak dongani nasida jala urupi Tuhan porsia dohami Tuhan namar hasun upatu pahun aka pangidon nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan masuk-masuk.